Tervist, rahvas! Täna hakkame valmistama kuulsat prantsuse rooga, mille nimi on ratatouille. Ega ta nüüd kuulus ei olekski, kui ei oleks ilmunud Pixari ehk siis Disney Studio multifilm samanimeline Ratatouille. Algselt oli ratatouille täitsa nagu tavaline ühepaja toit, tükeldatud pannil või potis ja niimoodi ahjus valmis küpsetatud. Aga seal multifilmis, nagu nägite, kuidas see rott ladus need seibid, juurviljade seibid ja tuli selline väga ilus teos. Ja peale selle multika ilmumist kasvas tohutult ratatouille populaarsus. Paljud restoranid võtsid selle oma menüüsse. YouTube'i kokad on seda järgi teinud ja proovin minagi elus esimest korda täna ratatouille teha. Ja just niimoodi, nagu see rott Remy seal multifilmis tegi. Multifilmis nägite ka, et kõigepealt on vaja teha kaste. Enne kui me hakkame neid seibe lõikama, paneme kastme hauduma ja siis on aega neid seibe lõigata. Aga hakkame siis pihta. Kõigepealt tükeldame sibula. Kogused on loomingulised. Taas ma ei tea, kui palju sinna peaks minema. Ma lähtun reeglist, et enne jäägu üle, kui tuleb puudu. Jut käib siis kastmest, sest ma olen näinud ka YouTube'is teevad ja selgub, et kastet on vähe. Enne jäägu järgi. Nii, sibula saime hakitud. Oh, võttis silmamärjaks. Aga ma unustasin rääkida, et ma alustasin juba paar tundi varem. Ma tegin kõigepealt valmis tüümiani õli. Võtsin rafineeritud oliivi õli, panin tüümiani sisse, ahju 200 graadi ja kui mullid hakkasid tulema, langetasin temperatuuri 100 ja niimoodi tund ja 10 minutit. No vahet ei ole. Tähtis on, et see tüümiani maitse, need tüümiani enda õlid seguneksid selle oliivi õliga. Seda tüümiani õli läheb meil vaja. Ja siis veel puhastasin paprika, laotasin ahju pannile, panin ahju 180 graadiga mingi pool tundi. Võtsin välja, panin kaussi kaane peale, näete, siin nad on. Nii et need me tükeldame ka sinna kastme sisse. Paprika lihtsalt küpsetasin, röstisin enne ära, et tuleks parem maitse ja noh, eks me võtame selle naha ka maha siit nii palju kui tuleb. A järgmisena läheb porgand. Porgandi võib ka riivida, sest me praeme läbi, hautame, pärast purustame blenderis, nii et nii läheb pudruks. Porgand tehtud, siis paneme selleri. Küüslauku. Tõesti, kogused on laest võetud. Porgand, sibul, seller, küüslauk. Nüüd võtame paprika ette. Tükeldame paprika. Nii. Küpsel paprikal tuleb nahk maha. Lõikavad ka niisama, tükeldavad, panevad pannile. Ma ei tea, on see oluline või... Aga kui ta tuleb, no las ta tuleb.
Ma algul mõtlesin, et teen kamados need paprikad. Et kõrvetan ka mustaks ja aga ei viitsinud. Õues külmas selle mõne paprika pärast kamadot tigedaks ajada. Sinna kastmesse läheb ka tomat. On nagu levinud, et samuti võetakse tomatilt nahk maha. Lõigatakse rist sisse, pannakse anumasse, kuum vesi peale, pärast külma vette, see ehmatab naha lahti, kooritakse ära. Aga mina lähen lihtsama vastupanu teed, võtan purgist purustatud tomatid, mis on Itaalia päikese all kasvanud ja kasutan seda. Nii et nüüd siirdume pliidi juurde. Paneme siis pannile oliiviõli. Mitte vähe. Porgandid järgi. No, läheb kõik ära. Tundus algul, et on palju võitu. Aga pole siin palju midagi. Porgandid hakkavad juba praetud porgandi moodi minema. Selleri. Küüslaugu. Ja nüüd siis paprika. Värvid on ilusad, aga ega ta selliseks ei jää. Pärast laseme blenderis kõik pudruks. Tomat. Kohe ma vaatan, kas panen ühe purgi veel. Ah, panen ühe purgi veel. Las jääb üle. Ja see, et ratatui kuivale ei jää. Nii, väga kena. Nüüd on aeg lisada soola. Ma pärast maitsen veel, korrigeerin. Soola. Paneme musta pipart. Kuna see toit on Provence'ist, siis paneme julgelt Provence'i ürte. Lisaks ka tüümiani veel. Ja suhkrut ka.
tule võtsin juba väiksemaks. Laseme tal siin vaatet tund aega vaiksel tulel podiseda ja pärast blenderdame ära. Muja basiilikud ka veel. Nii. Ta kohe podisema hakkab. Oh, aroomid tulevad juba head. Kaas peale. Nagu öeldud, ma siis vahepeal maitsen. Korrigeerin maitseid. Aga jätame ta siia tunniks podisema. Jätkame siis. Vaikselt podiseb seal. Et teha sellist ratatuid, nagu multifilmis Rott Remi tegi, selleks on vaja meile ühesuguse diameetriga köögivilju, et need seibid oleks ühe jämedused. Ja ma jälgisin poes, et vahest on need baklažaanid parajad jurakad, aga nüüd olid väikesed ja proovimegi siis teha. Eriti suur väljakutse oli mulle heleda kabatsioki leidmisega. See oli nimi kabatsiok sen tsukiini. Ega neil suurt vahet ei ole. Ja tõesti, igal pool on ainult rohelised, aga värvi huvides isegi kollane oleks veel parem. Aga noh, on nagu on. Hakkame siis lõikama. Ja me lõikame nad mingi 3 mm. Tegelikult mul on üks asi, mille nimi on mandoliin. Täitsa uus, pole küll proovinud. Vaatame, ma ei tea, siin vist tulevad peenemad. Ei ole. See lõhub. See võib olema selline mandoliin, mis on kolmnurk teraga. Siis lõikab hästi. Meil on hea nuga. Ja lõikame sellega. Aega meil on. Kaste podiseb veel mõnda aega. Ma panin siia ahjupanni, mitte et ma ei hakka neid ahjus küpsetama, vaid et mul oleks koht, kuhu nad järjest välja panna. Ja mul pole õrna aimu ka, kui palju neid võib vaja minna. Lõikan esialgu mingi koguse, siis pärast saame juurde panna. Nii, võtame vahepeal baklažaani. Tomat. Nuga saab kohe tomati testi. Teen siis väikse ettevalmistuse. Nii, värvi järgi. Nii,
Ja nüüd see. Mm-hmm. Mis nüüd peaks panema? No panen veel heleda. Punase. Siis peab suurema. Siin peab jah vastavalt köögivilja kujule vingerdama, aga noh, on nagu on. Nii. Nii. Panen nad niimoodi siia torni, siis on mul pärast hea laduda. Nii, kuidas see oli? Enne läks heleroheline. Peab järjekorra meelde jätma. Heleroheline, baklažaan, tomat, tsukiini. Heleroheline, baklažaan, tomat, tsukiini. Ikka paras ooper on selle restorani väärilise roa tegemine. Nii, meil on köögiviljad nüüd ilusesti ära küpsenud. Näitan ka kaamerale lähemale. Võt selline ühtlane kemüse. Nüüd ma panen selle siia blenderisse ja purustan ühtlaseks püreeks. Vahemärkusena ütlen, et ma lisasin veel natukene Provence'i ürte, natukene basiilikut ja siis ma maitsesin ja tundus, et no mingi hape võiks olla. Et ma ei tea, kuidas see hape muidu tuleb tomatitest või võibolla oli see ka normaalne, aga mulle tundus, et võiks olla. Ja ma lisasin supilusika teie head palsamiveini jäädikat. Ja mõne aja pärast maitsesin. Väga hea oli. Ja lisasin veel ühe. Nii et nüüd peaks olema sobilik. Nii, ma usun, et seda kastet meil vähe ei tule. Selline. Kohe vaatame, kuidas ta on. Päris ilus püree. Ja hakkab tasapisi looma meil see asi. Juba asi võtab ilmet. Nii. Kuidas me ta siit kätte saame? Aha, õnneks saab valada. Levitame siia põhja peale laiali. Oh! Ma küll ei tea, aga ma arvan, et umbes nii palju. Väga hea. Kastet on järgi ka veel kõvasti. Pärast paneme veel vahele ka. Nii, super. Ja on käes kaua oodatud hetk. Hakkame kunsti tegema. Nii.
nii need seal olid, eks ju. Vägev. Kohe saame teada, kuidas meil jagub neid seibe. Aga on võimalus juurde lõigata. Suurema raadiusega või läbimõõduga nõusse on ilmselt lihtsam laduda. Siin tekivad sellised tühimikud. Ma vaikselt mõtlen, lõikaks siia eraldi köögivilja tükke. Nii, siin ma tegin topeltkorruse. Keskele ju ka veel vaja. Ära sa märgi. Peaaegu täpselt olen lõiganud. Muide, ma panin ahju sooja 180 peale. See läheb kohe ahju. 180 graadiga 40 minutit. Ütlen ära enne kui unustan. Ei lõika. Eks ta pärast küpseb kokku ka. Aga nüüd, juurikad on meil ju magedad, kaste on maitsestatud. Ma lasen kriuha siia peale soola. Pipart. Ja nüüd läheb käiku tüümiani õli. Mis on siis oliivi õli ja tüümian ahjus küpsenud. Õli võttis tüümianilt siis need maitsed. Aga ma arvan, ma raputan natuke tüümiani siia peale ka veel. Ülejäänd õli panen pudelisse, on teine kord hea võtta. Ülejäänd õli panen pudelisse, on teine kord hea võtta. Ja nagu ka seal multikas oli, Rott Remi pani peale paperi, pergament paperi. See on vaja siis selleks, et siit hakkab eralduma päris palju niiskust. Ja see on normaalne, las ta eraldub, aga et ta pealt ära ei kuivaks, sellepärast on paper peal see esimesed 40 minutit. Aga nüüd läheb ahju. Saame näha. Paber tahab ära lennata. Nii, 40 minutit on möödas. Mis meil siit paistab? Opa! Selline aurav asi. Aga nüüd oli pidulik paberi äravõtmine ja
ma mõtlesin, et määrin veel õliga, aga jah, vist määrin, pealt on kuiv. Veel tüümiani õli. Et ta ära ei kuivaks. Ja nüüd läheb ahju pooleks tunniks. Ja siis on valmis. Kaua tehtud kaunikene. Nüüd lasen mõne minuti taheneda. Ja siis proovime seda uhkelt serveerida. No vähemalt siin vormis ei ole tal väga vigagi. Ja mäletate seal multifilmis, kuidas see Rott Remi serveeris toidukriitik Egole sellise ilusa kuhjakese. Vaat seda nüüd proovime teha, aga seda ma ei mäleta. Ilmselt ta ei kasutanud seda rõngast, aga me proovime rõngaga. Ja no, siis on nagu kindlam see asi. Vaatame, ma võin ka ebaõnnestuda absoluutselt, aga see on lubatud ilmselt. Nii. Tuleb mängida, aga lõhnad tulevad väga, väga imelised. Labida sappi võtta, siis ega muidu sellist ilusat torne ei tee. Midagi nii. Nii, ma lasen sellel vormil natukene seista. Siis kohendame. No ma arvan, et riskime. Mis mul kaotada on? Kui vajub laiali, siis vajub laiali. Ega ma võistlusele ei lähe. Opa, pole paha, ma ütleks. No paneme natuke vinti veel peale. Ja kõige tipuks, mäletate multifilmis, kuidas Rott Remi kaunistas, pani sinna peale veel väikese sibula jupi. Nii, daamid ja ärad, madame et monsieur, ratatouille à la Remi. Kuidas maitseb, seda me saame varsti teada. Aga noh, ütleme nii, restorani torn ei ole, aga kodukoka jaoks käib küll. Ma kahtlustan, et on veidi mage, sest noh, juurikat tihedalt peal panin soola. Kui palju siit kastmest tuli, kaste oli paras. Võibolla oleks pidanud tegema soolasema, aga me saame kohe teada.
ma olin nüüd vait, ootasin seda maitsete plahvatust, nagu seal multikas oli, kui see toidukriitik võttis ja siis tuli äkki puh, lapsevõlv silme, et no meil lapsevõlves sellist rooga ei tehtud, aga võib isegi julgemalt maitsestada, väga hea on, natukene on tõesti mage, võib eelnevalt tsukiinisid baklažaane soolata, tegelikult on väga hea. Tegelikult on väga hea. Noh, ma ütlesin, et natuke mage, aga proovime, kohe proovime, paneme soola. Nagu ma olen öelnud, soola juurde panna saab, ära võtta on keeruline. Aga kõik on ilusasti läbi küpsenud. Väike sool on abiks, nii et ei ole hullu, kui on mage, panete soola peale. Oi, kuulge, väga hea on, puhas taimne toit, väga moodne peaks olema praegu. Aga ma ei tea, millal see paastuaeg hakkab, see on paras paastuaja toit. Vist oli vastlapäevast hakkab paastuaeg. Kuni siis liha võtete nii. Mõnus! Pipar tuli esile. Võtame kohe veel. Mul jäi seda kastet järgi, panin karpi. Ja köögivillu on ka järgi. Ma ei pea enam niimoodi mängima. Hakkin lihtsalt tükkideks, panen kastme peale ja ahju ja valmis. Siis kui tuju tuleb. Super! Tuli välja. Ma annaks endale hinde no tugev 4 või 5-. Välja näeb hea. Siin ka näeb enam vähem välja. Maitseid võib julgelt teravamaid maitseid võib juurde panna. Ma unustasin chili, ma unustasin rosmariini ja ma nägin ühes videos üks vend pani ka fänkolit sisse. Nii et tehke, kuidas teile meelepärane on, mis maitsed meeldivad ja otsiuke värk. Aga noh, aega võtab selline restorani variant. Lihtsalt kuubikud vormi kaste peale. Saab palju kiiremini. Super, väga hea. Tunnen isegi sidrunine mahla sobiks siia pärast peale panna. Aga tehke ka ja antke teada, kuidas välja tuli, mis maitseid lisasite ja kuidas see õnnestus. Aga seekord siis selline toit, kaua tehtud kaunikene. Ja mingi aja pärast siis teeme, ma ei tea, midagi huvitavat jälle. Kõike head teile!